таахирге келдим. Бу манна бири герой Сусана Николаева торттарын орор. Мин кинеха бүгүн кергетерге көмөлөйөк таахпин. Же токтабыллары бит көрөккө. Бу белән бисквиттер ортотунан аңартатыбыт. Бисквитнейдер, да? Ага, бисквитнейдер. Аны мен тыгай бутыма пропиткалыбыт. Бу пропитка вот была она тох сахардах у. Ага. Оргуй бут. Оргуер, соер. Ол кайнтен мен тыгай бутын биги бисквитке кутабыт. Эмерие, эмерие бит. Элбит аптыбыт инди. Аны гай бутыгы дыптаны. Сан овсына бу каханлыкта манык тортырган жактан хагалалып күне бен. Мен улхан кыспын по уходу олардан таңалабыты. Улхан кыгым быйыл 11 класс. Уһеттелер. Жолата пишти. Уһеттелла лагаде. Тоо торт. Тоо. Ир биде. Ода кадер мен биле, аха, бере илден кемгер жарык курду бу айтада баста. Аха, просто илден кемгер жарык курду айта, онтон кадер сөбүлө бити. Меха ордук тоо бити. Бассара битти яна бити. Ием повар была Нина Африкановна. Ага, оно били ебин көрен, астырын ием көрен мен. Ием подруга да Давыдова Людмила Максимовна кулинария оле лирите. Оле лир, эт оле лир дюдорут. Оно тортон оролларын көрәтчі бен. Ага, ұмсыратчі бен еген. Оға ғана қадера Наха шейба. Наха мсирачивын, куба оңыроларын, роза оңыроларын көрі-көрі бін алақ. Оңырық бін наха барачивын. Ол бұт наха білер өте. Бұл үлігер әрі тұтаңын мұны көбіс көн оңырам бістін да? Атуна, ақырды. Бірін күдіге түтін біш әнне лек бұт. Жебер просто саңа жылықтан ағала бұтым. Саңа жылға 14 оңыр бұтым. Оны кәрген мен дәбі көрек қалаталан барамын, үдәс бітім, ғандырға. Баран ген үш мағағын ғайджі бұта, оны уже барсын атылан баран, дете түттірі әлләді, барын атыладым де. Аты все вошла во вкус оны ғарады. И бұла бұтым үхіс сылым биржаларға тұр бұтым. Ол биржа тұрар бар бұллағына, хая сүз бейхон екі тәйінші бер біттірі. Для начала дела көрмә көрдік. Онна бұ нержавейші остол ал бұттым, тұқтары сұшыл қал бұттым, мойка, тұқтары, ұтары тұттар. Оны саң ұзылларым ті душывойым, септігім, тұнтым мантым барсы онна кейт біте. Ата бұл бұн бәйім әбі кредит ұламын қаябытым, ұл бұтым. Вот, нашы. Енді табылдан әрі. Қадары кейін ұсқытар баға ебет? Ұсқытар ұлық астына. Өсесі беккелі олар дақпына бап. Се баран қалабын ебеккелі, ебеккелі. Алтта мағағынға тұттара бұн? Сентрға, оны күті мағағынларға, екі күті мағағын, оны сентр күсірі. Күнге сүрбәйін торт. Оның заказной? Аға, оның заказной. Ата бұл магазинские көмілі хәтчі маңырар, Сардана. Кенес бесен өріп жүн. Кейт біте ұйттан әрі чу тұртты, ағайық қонды. Ұлыста. Ұлса. Әдер оғы болан ұлық, начас. Сусанна, бұл үйбі арынарға опсынан тұйқырды бі бар әбді? Бастан сәстергі тиен мен кондитерскер нықтың бар әбінде бітім. Оны меға через интернет көріңгін тұйқырды бі барын, бартыз тұққа бар әбіт. Интернетка, тоғы әрденірі. Оны меға әрденірі бі склад, комната персонала, душевая. Ол тағанан тұғы санпин. Әдді білі әні барды сұрғылағы жар. Ол тағынан сәстерге оңырыр торттарғын анализгі ғыдаған. Сылайын тұқайынға да ой болыр, әбетір үш сылғы қайылыр. Қайдақы білі бәйін қатшын қайдақ қазвалайдырынан. Әрі мәнді әшкім бәлісі. Әрі? Ойда, бұртылайым сөйтіне? Көнедік тұтағын. Бір сантиметр әп бұлы. Бір сантиметр үрттік. Үк. Ота қолыра бастан тұлға тен бұлдаға дей. Бәйін тортырың ұрыр бұлдан дейді та. Шағына көрдік. Аға, шағына дей. Бұл қолам барын тоқ ұраты әлдей. Тоқ ұраты ұлам мұттың.
ип болбут бар баланы магынларга туттарар болбуту. Ага. Ага. Оборотум L1. Он уже магынларга туттаран уже свободно. Бли нелегал батакпалар. Уже коммуляк бен разрешение лах. 50 расколлар заказтылдар гарды үчүгей. Ага, уже мен биле декларация бен копиялан беребин келерге. Ага, бу коммуляк бенде. Угу. Он был магазинской тортурбен, кинай тортур целый, но он был хюльбетен даха отут. Мне юхеблюге беем, кракай терехен курдук дахпан тортафей верхний вилойскаде. Бу юхеблюрнен хюльбет юппит тортур кыргыттар. Белых курдук кутта? Белых курдук бы даха. Бихи бастан, но ол группаны терьер битер была хая опыт. Были сорокчон, были типчики байгатылыр торду, торт хынат на старте хайп группа. Ага. Были улетин фар хыналават индия бит курдук. Бастан он нуктен тема гармыппыт. Тох пар торт турк гыттар бихи гетюмен, били сына тенгнехене дет. Хорох кыргыттар миха сөйгейин басқа калер олеген мен хынабын чепчеки кынабын дир. Анти мен хата ол сөйгейіне еха калергер миха че калері болу де, улеттен дейін. Ага, о мен жаным басқа берілдер, инде бі күрдік қайылдар. Біле хынатын ене үйте өбеттір. Бәбе бізін қарақ-қарақы көрсен біз бәп болақ бітті. Олеген біл сихәрі, көс сихәрі, опыты тыстахары ден көрісті бүт. Ол көрсе олар арымыд. Давайте қайық-қайың деді. Бір Туа Марианна ден тұқтақ, тұртафия лақ бұд. Біз десак көлелер, ол күс әтті. Давай мұнық герой елері честәхін болары біт. Наха, он на бігі бұлгатывілейтін ақсиян ұрық қайың де. Босқа тұрдынан нәхеленден үгінділік қайың де. Отчаны бігіні білектірі де. О, жетті бай бары қабаттыны түсті біт, бары қайаты біт, көбілісті біт. Бұл манна кәләмімет, оңшы боламымет, мінік бейоңшылы ғандыметір тұрды, үст тұрдың ұрбық бұд. Наха, кергеп біп біт. Оңна тұқ қолы ұрдықаға барамымет, өзеттері күнжілі әйіп біт бұған. Оңна ол тағынан бәйбет атылыр тұр бұдың жәріп біт. Оңтуға үшей. Аллах разы бары. Кейі бағаты тәбелілері ұржа тақсақ сұбыт, бақтыра метрелек, тұқ соғытшы білек, үйінден бүттіреті тәртіфе, үйе әбілі тәртіфеларықтан үйінден. Амбастықы ол мүкетверетіне акция бұт оның өте. Оңтың екесі акция бұт бұллағына инвалид оғылырғы. Бұт ол ханға жылғы тұқ бір үйе витаминетті сарданы ден тұр-тұр кіспіт, тәртіфея біт инвалидтері тұқтыр, ханға жылдары болары біт, оғылырғы қырабеля оңлық қайымден. Дәме бары өбілісті біт, кім төхі қықтағынан мұнық қырақы тұтан баралдары ғар. Капкейки, кейк-попсы, имбирные пряники, трайфылы, мұнық оғылырғы ден орды біт. Оны үйдженіме күнділі әті біт, нәхәме үйірі, көті үйбәй болылар, оғылар барақсаттар. Әйер дәқтірігі. Үйірін, оғақы шөйбайтық сразын арасық бат. Оңтың үйіс бұлғатыварительный акция бұт болғаны тұқ болбыды. Бұл күнжастыр күнінері болбыды де. Бұйыл. Оны тұқ культуралар бәлірі реңдер қайап торт қайыққытын сөпті ден, олеңеме кіргіттір ғайппі ден. Әтәппін күтірі тұқпын өтін сразу кіргіттірін әвілістілер. Әме торт бөғаты қайаты бұд, оңырды бұд, оны еден әме күджастырға тұттырдылар. Аға, тұй үшей. Оның тұппақа тәрәхін тұртыфейлер түмсеуқ бүтіттен үсті бұлғатыверетілін акция ұрды бұд. Үсті дәне әлбәған ұрық бұд. Аға, бұл аңын әлбә. Нәрші сұрлақ сұрыптар түмсеуі кетті? Сипа. Әр, жауына бұл? Магазинской торт бұд үже бәлем болды. На свободные продажу бәем ұрыр бұны мұнық ассортилар ұрты бұ. Үс арастақ болар, бес арас, түйет арас, индевит. Оны арас амтыннақ болалар. Ұрдық хамай мұнық ассортилар ұлылдар. Олен свободный продажа атағары бұн. Қолабыра бұл мұнық торт арастыр балыры? Мұны красный бархат, шоколадный, оны медовый торт. Бұ самый ходовой. Оның түйет арастақы, например, тече молоко әбілден берер. Әбітір сникерсі білден берер. Әбітір муссавай қанығыры торты білден берер. Марковнай.
тебе на любителя, кем хайта хакастырынан. Безотходное производство ден буманник оңробут картошкалары. Алалар эмек чаю денлер. Блин, эмен WhatsApp-нан, Instagram-нан тагарын, свободные демин. Заказные бисквитный торт. Теми арахны дик заказтылар на любителя кем туга хакастырынан. Бу бәлере ванлык дизайнын хаянтыр. Ага, бәлере айталар. Ага. Оны кремы неме бәлері әтелілер сырны слив, кондитерский, полностью бледох. Те бәлері, бәлерін бәрі тұстығыны вкустақ жөндір ба. Ага. Постоянны заказты жөндірім олық, постоянны клиентлерім қайылыр. Неме уже біләлілер. Меха біле астаңы көрдіқ, меха тенне кейінден қайылыр. Бұхара, уже бұхарсалар бәрдін. Кенде бар көрді кен арсы жөйді ашылыққа, дуары дәрәжінді. Аха. Кенде бар көрді специально бір туғынан қайылдар. Аха, он той дірігір. Түбілі барды, то Хэллоуин инде тақтырына, барды оранжевая, чорная инде біт көрдік. Әбетер кызка принцессы де тақтырына, барды диснеевская принцессалары оңыртылығын топперінан, пищевой принтер дақпын, он той бінен барды Үйтінге ойылан қаяған, бардың оңыстығын. Үлі бітті ғана шөйбайы, оны сүйбек келед бін ордырығын. Олар арымын, хүйбек келе, хүйбек келе, орықпын барымын. Оны ордырығын. Оны мұландық, бұған шөй демегі көрер кеттен бә? Аха. Бүті әгер бі тортқа. Бастағым бі білділен, хүйбек келерін ордықын қайдары жектіва көрдіғын И Никитин, то был показ тох, где снимать дан кондитерская ну, а тогда я уже тухнан так сам тухнан кондитерской, каракай мне отылыр махнах им гуду мечтайды вы, ага, то уже кара хахамылыр жевалдар, ага, вот дальше костюм его, лолба, сама береги цайда турдун, ага, бугурдук миньес болдун. Мақтау, Сусанны Хегейлі ауатын не тахарылақ болуын, сәйттігіне көбілді. Аха, пасик, мақтау. Бұл дегі әчілермен торт сүйбір. Білігін бігігі бүлі ұлығын күнден әхелегер Роза Семенова бағаны қағыз сұватығат кәлін тұрабыд. Роза, дұрава? Дұрава. Жақ айтдақ бұ күрдік әдеркен нәрін намчы күз бағаны қағыз сұваны тұтан тұрарын жа білігін біз сияқпет. Қасты бәрі ақының бұнна? Манна болғана бұған түйетті бі кейден тұрар, аға. Қыралың ұлғанның. Тоқ бар одалары қантан қаял күні? Ой, ұнтуқ. Жақ сөйелер, бен бала қомынар бар, бүліттен дәл бұтым, атчуғас дәревінелерден дәл та бұтым. Зборнай, да? Зборнай. Өні бәм кендерім дәу алылар, оғылары үйінген. Бұл қалалы күні? Бұл бағаны қағысты? Бағаны қағысты болғаны. Мен ойнар бүнгі тәтші 14 сылтын ағылапы тұрсай. Бағаны қағайысты бауытын. Оныттан бұқытан бұтын болағына 16 ғылақы тұттып бұд. Оныттан 16 ғылақы тұттан бұрамыд. Жау әтті ғылақтан. Ойнарым оқ болтын бәм тұтаммын. Бәуі дейтті әдәуір бірап күтті көмілен. Күннәғі ең расписания ұттымның бір сәйбәк бақыдақ үйті ғыджағы дейлісінің бе? Күннәғі расписания ұттымның дебәм баспытат албын, үлеләқпен тұспау оламын, отой әрдеттен, бестен тұрамын. Бестен тұрамын бұл күші ғанда кәлемін ұям барамын, оңынан тарағынан дем барық жөйлі әбір барамын қолы бұр. Кеғе түтеріме оны күрдік, Икі туғалау жөрі еревік кейіз? Аха, осай, күні айы чалының кейісе бар. Әргейе тұрар ден. Ана мантыған өрі білі қоқ ден. Аха, өті білі өмірі бет әрі білі ақ болады, әрі білі суға өте өскересейін ванна кәлін өме. Чалының көбалар, күні айы. Бұл қадда манның... Ән ханағар өпсіні бұл ұнағы үйтіген, бәң тұғыры ұраты бәң философиялы ақынды, подхатты ақынды. Мен болғаны ото бәң жандар бұттан дейінді. Олығы жандарым ұрқатты үйтен бәң қыра бұттан. Қотыңға сұста берім еппен, ол енді жабуыманды тағардағым дейін. Дағы
даже дисака жам жандарым ичи ховхоз саганы үлелер дактарына дисака баромарын мандык багана кен нерсе хандыр тараман тенниңнен эң эң тором басаты онду багат яваган дие онду онду кинчи гендер отой баллар эте онду отой себем онду туктакмы булак дие минче онду биллер караттан эме бири кара кайда коньюрттан эм биллер денлер батта отой кара жам мама бар баланы мандык кыра биле ынактары кырттарам мен оңоттарары хүвин. Ванна отой просто бааманды мостага телген барымны бороса бааманы фотоны бар. Онны гоңюр оңю бинен ча онтан онны биде кайда гоңюр биттен биле кара жар гоңюр биттен эми оңгыр тотулук тагы онны кебиттер аны биллер. Эбит демин. Каз бидилер оны хатап тирин болу деп чаганы билеген. Ата аха онны каз бидилер оны бары тус тус ба кие курдуктар бар эми тустубузду характердактыр ким рахам нагас согуз ким рари груба согуз оннук болор болор бу турарка жагсынак мийин рачугатар аха бу кыыл отой атын кияка отой ыаттар бат тебеле тебер олин кимде чыга бу бала туак чайка ден чайка аха эки жан жомбуттан калбытынак бу бура калын касастагы бу баланы 12 тигер бар да самка жастыра касыл болор анагы бүлбөтүм истик мына 15 сыл ийин булакча жүрбага жүрбага да тиерлер харакат жасы бар бололор жерлерде жанаки чайка деген аттадын бары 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 аттактар бары бары аттактар аха бары барын билеби бараби баарын тыспаата аха кыртык тургутан көрөбүн да эгин жарай жарай бу кими бу баланы даяны ден букараттан ата биреме даяны бу ынак болуктагы быйыл эми аңа даяны ден аттытыгар баяны ден наоборот эремайгынхаллар олиенче эси бира сырайыр тошкалагын ийин даяны ден бир бу бира баяны ден аха ата бедири титебистендер бу ким турары ата ичи баланы ичи белиэлагын ийин тухакта ыйгер ичи белиэлаах олин тохакта ен ата онтон интерехине бай бээн хаам эне бүлүр ынактаахымду кадер олок даяга кадер чугаспагайды кайдакту онтон ата барыларга барыларга бир бу деп ата ин бары теңдер биле ороху дийлер ди биле коют төрөбүт нийледирим отой почти август сагана төрөбүттерим бубаларым баланы сосканы нийрей курду үтеелерча олиен тусба тураллар үстер аха төрөбүттерим тураллар кыралар ден хамый кыралар эми биле кадер дисак үлелерин куду кыра группа орто группа анда караксаллар мында эми эм бир оннук младший группа средняя оннукча бары эм бир бу улан аха бу боду бу эдердер бул рыңгылар ден субайдар аха субайдар жил дем болор аха бу баланы бу аха быйылгылар бары бу баланы бу билбейм бу таар бутумче бээм семелами бу сага огуха ичи турар аны кайда каябыкбээн каятын ден аха осменение лан билеси бээм осменение кенегеремечи бүлүттен эми биле туук тарилтен эми кайыбын ону бээм бу семелемин таарбыт сага бороодатынча икки бу турар огуха тыыта ичи турар улхаара турда ичи бу бала тыыта оно ровно тыылаак огуз төрөбүттер демин аха улааттак аха улааттактарына бээлер эми сага бороодан багар тенетактара ден ахыр биремелер билгин ахабар ахырлар отторун силлер биле күнүскү биреме боллага уже ым индине ахабарынача ынактаактар ден жана ахатан көрөкүмин ата веран көрө кабат тиана мандык бытыттан арарам барамча бээте биле арахсаадырот болом анык арарабыт болмача ахатарга удобно тоо жедакка биле аха сразу мандык ылдың даганы мандык ылала уутталаан
Телгетен яган. Алар онтугатан менен мешие биле. Тажаттан келген. Түндүгүнө дин дем болбо та калыбыз. Анда тиндер келдер бар. Устала яган. Аха. Ону гана оттурун бала биле. Биремен эле биле белем нен яган. Күн ягандар нен. Келдер келдер урган чаган. Аха. Бирок тиндер Ага. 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 Кия просто бир карбан, тобогон карбан итден беран. Алар бу топтор колу. Эске хаятын дендердин да. Аа, тени куду. Мында кибит кырдым барамы? Ондан да курулуктар оны ча курсаларым. Тулаңдар экен. Алтта хетте болла менде курулук эми ипип. Манда эми кылдан калалар. Төрөтөктөр бар, остер бактерийлер. Анда бул кото өсө мен хаджатчылар ине шу бу би уяла ояга хаджалар. Оны буку, аха, онда бу курсалар бут. Батта буттара. Ман ханга улатынара чопуска иккилер. Bu utihi jarları için hangi Allah'a talan erilir? Aha, aha. İşte mi hangi Allah'tan? Hile mi yoktu? Batta atıkların emi. Bu aha bu balar hangi Allah bıktısa? Hangi Allah tala Allah bıktı oluyor niçe hangi bir kayan erilir? Ata inkubator dari işte hacatçı bıt? Bili inkubator diye kursalar alır o tespit bir pahalı ne balar kalırım. Ата бүтүк тек бүтүк бүтүк чакагыты хасырда эле. Уулдар эми котонго. Кимде та хажат асы бар ди. Ага. Күнүнүн бары ага. Ага. Ой баң уулалаптыр. Муну багына кайсылын бүн ийбер эдер ки ага яга. Ага. Ага, омнук те калалар. Ага. Бирин барда саастаг жандар. И той бар эхенелерди. Бу бия калы деревне тереме кастыкы быйыл эсте. Былырын мен эпак баги эспите. Ондон Oğlun axtarın yine sevgili hatıbın düşük ederim talamın bilemem görün. Sabi mende bir nakli yaptım mesela de budur. Kerelik baka. Mihan atık var hatta bile. Kralarıttan uhanlık sız tevirem met axtar du bilili canlara sıhır bat axtar du sühüge kalır. İnik du cihanlıbın kalır min beyim onduk da kralıttan kalır sız tevirem nağımcı nağlı mamamın papamın kıtta bile. Hıcabın kelavara uyuvın. Инде. Нишаны классын колор үй берем мидим, бен бага бүндән әйе. Аны бир кыралардан сыгырык кана деде. Ми колы бер бен үс оглак бүн үс огын сайны бу бәләр нахтар бәләр көрдиләр. Нирәдер бартын бәләр хаталар бәләр. Нирәдерен бартын киндерге каян кебе. Ата огларым үс класс, 2 класс, аны первый класс булдылар эсе. Барысылар тагылдар. Онда сара отой 2 сыллар болып уже бәләр нирәдер кайыл көрәләр. Нахтар бәләр сылгылана калалар бартын беләләр. Kimin hayatı bilinir? Sayın tükünü tutarlar. Tutanla bülüğe kilerler, bülükten beyte tohumasına gelen icce var, homuyen var, deremine Onu sayın ayonluk tutturabıd. Olayın deremine acemiz uğram var, ondan deremine tohumasına gelen icce var. Bir sığ bülüğü diyen var bülüğe. Onunla can tuttur, onunla tutturabıd. Пока вам не масло сок бы бэб дир хог. Ну кто бары тол бэб это бир бир вот калан хин. Он мана хайе тахары кайап болла колу бир. Ну к. Ата бен ну кайсы тери мехам ба кын намас отсык то эле сүйгө үй деген мана кайыр. Ата ну аха. Докто. Ата ну оңоро. Аха, ну мисайды мисайдав. Бу тебе жан ата багалар болади.
Баарын кенекен кайыкпыт, баарын эбетен аян истахпытын. Бойдо хороктор арыны баалыптыр деп ойлойм. Ага, эти воллана. Чебратым этен узелок тенерду, биле именно буматтан биле сүйөрөр кешүгейди. Просто биле бэтэт таналанган маннык. Сүйөрөгөн, ата хажы тахарарга колусуп, ийин болбата. Аны биле чугас-чугас турдактана биле кешибеттер ийин. Биле маанылардан була колу биле тебелер мени болууджи. Аны каякта муну биле тахажы таксалдар көрүшөйм. Маттан алала үт алан яга. Ачаан биле бай бэмдик сүйөрдүн да баралдар. Маттан ки дактар мандык уган кеби. Аа, олийин бары жиндик булактар. Зая халык сенин ийин алган мактан хай шиге ала. Мандактарга ала кыжып, хай шиге ала кыресте хечерек ки ала таптырын ха билле. Эй халык сетигилери, дүйнөнү сайдыны багарып ача. Биги горны улугун кинин крачан ымылардан уяныгар кален турабыт. Манна көхтөк, сайдам санаалах, бетол куйдак Андрей Матвеевтен эде специалист эле. Билигин кирилин кирен бисяктык. Тероглор, стройдатыбыт. Эстебиздин булабыт. Атакпытын тенетибит. Иди бүтүн сыйдыбыт. Сиспит көнө төө бүтүн жайгырдыбыт. Равня Семинна. Төө күнүнөн. Направо. Шагам мас. Солдаты чойда катак бүтүн жайга. Раз. Раз. Раз, два, три. Жара, отон комуйдыбыт билген. Отан комея вот кэ тэ утан тариан бадбыт. Иди утан то кчор тутбыт. Олорон хам тбыт. Ка тбыт. Кса пып тбыт. Тбыт. Тэ тэм то болорой. Старшай группа тан агылыбыт. Старшай мы хол готов калатсан. Бу холовур Бүткі сылдарының жанлар, онына старша группа бұд бұл ғаңарды әме бастағын дәнерілдер. Қолы бұл старша даттан ғағыл үртті ғамы ерақат. Ол бастағын ғағыл үрт бұд. Бірейін па ғытып қылығы ұжы хин әбі атының осынның тәсіл түгін біләнді. Таң талды. Ағатыңлар оны жіпті кеулай декендері көтірілер. Көнер Холобор бөгелдем. Бул ояндыра. Бул стендалакпыт. Ага. Бул булар эң подготовка болду. Эй. Бастыга кесүүс. Эстегара. Бул старша группа болду. Эй. Көрөктөй бүдүп кетти. Көрөктөй бүдүп. Ханга жылайы. Көрөктөй бүдүп кетти. На президия да мороза ден. Угу. Старша на подготовку группа тер. Онда он старший ого хаджат. Онда он подготовка ого хаджат. Тус-тус пайдал. Онда подготовка бу Другого места опыт он на старшей токами. Бо мне хабию рахтаян годук подар. Бен торт турен жер канами. Мен бэм дисака основной инструктор адаптивной физкультуры ге. Ток анти ток годук подар. Ахана гуманы бага бабуитна. Ал компенсирующая группа адаптивной физкультуры этого. Да, в термине би группа вар. Онда ол таанын бул оксаны старшыны подготовка кетеби. Неделега холобор подготовка кетеби алар. Старшыдарга мек кете. Бу манна үчүгө эден кыргыттар да гана таллар. Ага. Онда болаттар мен таллар. Онту кай шу аңарагар да таллар. Бу холобор уже көрөгө курдук башты 3-10 осторун үйөндөрүн уже үчөйдүк табалар. Бу бастан бу оксаны магнитан бу булгу магнитан бутам. Олок. Тухтя кави. Биле жинна хокка бутан майгынны дениптен. Майгынны ярты онда бу холовор төрдү сылыныды. Бу мантыката эң кайы алжана алжана нары. Иккен ок. Аха, пластмассы. Икки токпут алжана. Ону холовор ыламын бу Әбиім де мұнық ойабен бердікін бұқылы бұр
Оногос. Олан бири кирегер кына. Мына ки халтыр батын бири үйе алдырабын, шүрүк алабын курдук кына. Оголорго да жеп шиу мына бу. Үчөйдөн бу мына полышка деген нак кулуу. Бәт отурар. Бу мына кулуу бир мана турдаган азы. Үчөй батык тугун булан бир. Онна Береген Потапов Гавриил Константинович ден мастер технолог учуутал окса бекке катакаяныра бу аспака хакас бербитин бу мынткай бут тоста албыта ону тосту бутун бу масту окко колобур бу каран берди бу мынткай бутун уже бу эпикалы вешне дейкалы дядя канада Хамы бастырды. Бастыр дегенде бу маннага. Бу манан тутур бу ток бу барта халын калар. Онда мен кай бу бадан да сөйлек. Мына кала хахалыга хахалы болын берер. Традиционный традиционный. Бирин эде токтар бутун колобур хенниктерге көрөк тахпит. Маганын топтулама баттым маскалар. Дөсө бир акаспын ол Гавриил Константинович агырга полностью мандыкмас. Ол бүгүннөргө бир жокта. Бастан хагалы бутер ол кетин тоон алтта хаңа жылгыр бастыкы курак тимелерин уже үйдөн кирем бар. Ол на президия да мороже деп. Ол ол кенектен кастага жылай болар. Бириста курак тие курак тие медальдарда бердеста борно мун оксаат рен дракара судьялачылар жиняп бат олар андарга билдер деп тар о канеттен кулубур курак тие канеттен бирел опадарктарга деп моростарга рен бол окса окса хага жакан туп уже бир мен токтор бар окса аллактарды окса бирактатылар ана кие берер те Главное, кайыллар өрө-өрө келет. Олог биле барбатты мен де. Мына булырын улахан сетибит тек кайынды уяндар истерге оксага. Улусна курактыы болбада ол кулу бир улахан кардый дияны. Горда да гана республика да гана болду. Бары бит такытына барга кен турталыга. Андрей, одон улусан бастыкын киллер бүгүн болгон жылды бу оксаны хагалырга кайта кайтай. Хагалырга рахан та болгон. Биле үксүн тоок болгон. Окса 11 астарттан хагалдар учебный программалара дайс класстан инде курду. Кети начальный кенеттен оксага чугуйлорно учебный токтора пособие кетекен эгелер дистакенер кулубур уктарды анан кулубур бастан кана бир ырхаттарда ата биле информациядан да кая кайда кайыдын онтон аргая деп муган каян даамайдар булан бир ток жака упрощенный ос деп кайдатан берен эми табылбута булан табылбута так аами бастан агалыргата Бир хаталар ду, хаталмат ду. Уны яктара ду. Уны яктара ду, уны яктара ду. Любой тоқта хағылаған бақты ұрқан болыр елейін. Оғол ұнар әбедеп шоқ. Оғол ұнар. Оғол ұнар ұнна. Қолы бұр бейі тоқы мен олық біле профессионалын бақы біліп тоқ тек қағы бей. Понятиятын өзі білім берем, оқса. Әпекті олы біле философиятын берем. Колобурун тубатын беремин. Онтон эте начальнигге кирелер, начальнигге кирен окса хок булалы. Колобурун тугары кулаган. Колобурунна умна хәлдә кызыклар, унда бәскә, бәскәле колобур халыктарына, азарттарын интересларын тутаҗы кырлар. Дигәр начальнигге не хәдә кара бары тоомлар. Онтон бирәр гайды интересдан хавалдан бүле. Азаттарга кирен халга баралларга шөй булат. Оксара бул бакка любой көрөн кылып булуктар кирен. Каралар биле философия тутан агла. Каралар тутан агла.
интерестергар азартаган келерен. Ордактар тоже билеймерек калат. Андрей Бохулова офсаны бен тоқтан көрөмүн бен бирок бүтүн дейбин жүрүптө. Бурабылды мен. Ол түнө кирсем да бул дистанция деп болуп тагы кайда калам. Бохулова дистанция бут бул мишенттен бул итер хиддергарлы өхкөгөнүн 3 метрлери турат. 3 метр аталар. Онтон бул 4 метр эме бар. 4 метрден эме тактар. Ол Мишеммит бул коллегамын кытта Константинов Антон Алексеевич кытта коллегамын кытта рушной яктар. Бәрі тоқтып. Бу квадрат 6-10-6-10. 6-10-6-10. Рушной материалынан да испыннан әрбәрмед бу самоклеюшен наклей каламмыт. Ола бұрыламмыт. Ұламмыт. Оғыр бұпып. Кәнігер мәнді күйәр сұйында. Кәнігер ұйырда қоғырыммыт. Самоклеюшен ұла да испы. Оны қола бұр... Атын десе атты қола бұр интерьергер болықтырына не... Отчы өрі қаны қоқ. Ұлан қаяне қытындады деймін. Бұрыс тойдық біле ұсты құрбаққа. Тоқ-тоғыты бар. Біле тәліптелер де өкілі ұңырыр. Любой бағар бұт материалдарынан тоққына жәсі мәкілей болдың, тоқ болдың. Бағанары. Бағанары. Әп, Андрей, ачанды мұны қадыра бүк күрдігі әттаққа, де? Бүк күрдігі әттаққа тоқ тиян әдей. Бұл ұйан қолуыра тоқтарға өлі әттірек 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 Қолыбыр оқсан, бұл маңның құрықтері бұл баққа десакер бақ құрықтыңдар бағылар, тәрәхіндер. Оға артынан, әті байынай көріға болуын. Қасты тоқтарға бартығар келдер әнеем қолыбыр. Дағы маңына ағалар қытары кәлін әхәлер, иәлер, әрме, бәлерін кетілері әрме құрықты егілдер әтті бүт. Мама, папа, я, байынай, Оны түріп біттіргі әнтерес тақ, оғыларға қасықта түгіл әнтерес тақ, тұғалақ, ұлынан еңде қанады, оқсағаны келдері қанады. Бұ күрдік Андрей Матвеев оғыз ағын жоғырын сетігіләқтік үлетігер келдерін күрәчанары итеге саңа көріңгі келдер бет. Оның күнді күрәчер әхігіме саңыны сауылырттан күттен баққағыт, еңіндекі барын әргетер бағарамыз.